Njang lauh deix aqv. Sie buonc naaiv la'kuqv mienh gauh lauh aqv. Maaih nyanc naaiv. Mbuo i dauh lov daaih ziouc jienv nor zorqv mi'aqv nyanc aqv naaiv. Oi, gong-bauh aac, yiem biauv aac, yiem maah, yiem maah, maaih daaih naaiv nyuoz suang aqv, yie nziaaux aqv. Heuc dauh lov nor jiex daaih mbuo oc. Yie yiem naaiv nyuoz naaiv, daaih maengc liuh baac diqv dien naaiv. Jiex daaih yie naaiv a'hmuangx yie zungv zoux liuh naaiv dingc juoqv nor, a'hmuangx yie yiem biauv haic juoqv haic. Yie daaih naaiv nyuoz daaih haic laangh aqv, yie zomv jienv liuh naaiv yie nziaauc naaiv. Maaih daaih maah, nor dorh jienv ga'naaiv nor daaih, dorh jienv ga'naaiv nor daaih lui-houx la'haic ziouc daaih daaih mbuo yie ndau suang naaiv mbuo nyei zorqv mbiauz aqv. A'hmuangx yie buatc ndau wuom naaiv zanc maaih mbiauz hlo nor ni. O, daaih mbuo oc. O, zuov meih mbuo. Nor oc. O, hietv sic aqv. Buatc deix hnyouv daaih oc. Buatc yietc dauh daaih naaic. Daaih jiex nor zorqv mbiauz mv maengc, buatc mbiauz dauh hlo gorngv duqv daaih jiex zorqv nyanc mbiauz maah. O, da'lov naaic gorngv heuc mienh daaih zorqv mbiauz nor, lauh lauh daaih, ninh yiem nor dorngx naaiv naaic, ninh maiv douc suang. Oi! Yiem naaiv oc. Naaiv ndie oc. Zuov lauh hec aqv, caux zanc cuotv taux naaic hnangv. Nyei hnyouv sie hec aqv. Dorh naaiv daaih aqv. Haaix nyungc naaiv? Jiu aqv. Dorh dien jiu daaih aqv. Naaiv dorh zoux banh jiu aqv. Dorh banh jiu aqv. Daaih taux naaiv haiz go deix aqv. O, mingh nqoi maiv cien, daaih maiv duqv mingh dopc jiex haaix lauh njiec cien. Daaih hungh tong zuqc nor, yaac gorngv nyei yaac zorqv maengc liuh faaux diqv dien nor gorngv daaih. Yie faaux go yaac. Naaiv nyungc maaih haiz yiem naaiv nyuoz laangh. Laangh maah. Mv oix. Yie jaax haiz yuoqv haiz yie biaux faaux naaiv jiex naaiv nyuoz naaiv maaih suang naaiv maaih zaih jienv ndau norm naaiv zuqc naaiv daaih zomv jienv nor haiz yaauc haic aqv. Yie mbuox meih naaiv, mbuo daav za'eix daaih mv maaih suang naaiv zungv buatc maaih mbiauz aqv. Mbuo daav za'eix daaih mbuo zorqv aqv, duqv naaiv duqv mbuo zoux la'aqc naaiv oc. Mv dorh diuv daaih aqv. Yie mv dorh la'kuqv aqv, mv nziex mv dorh mv dorh. Yie zungv mv dorh aqv, hnoi yie daaih yie zungv, yie ga'sie yie ganh hnangv nor yie zungv mv dorh diuv daaih aqv. Yie mbuo, maaih zeiz naaiv yie mingh yie pai diuh cang daaih daaih mbuo nzopv oc. Nzopv. Meih laaic dauh zorngv duqv dauh mbiauz se bun meih nyanc aqv. Dauh mbiauz hlo cuotv naaiv, mbuo ganh yie daaih lov nyanc daaih liuz naaiv. Haaix nor zoux nyei, haaix nor zoux nyei naaiv, zoux duqv benx nyei. Maaih jiu oc, hnyouv oc. Bieqc yaauc gorn ni, yie cingx daaih oix daaih naaiv njuoz suang naaiv nor, laangh haic maaih mbiauz ni. Naaiv oix ganh yie yiem naaiv aqv. Juqc jienv ga'naaiv nor, yie mbuo ziqv, yie mbuo kuinx mbuo oc, yie mbuo ziqv daaih. Ga'naaiv nyanc. Aa, yie meih maaih nqa'haav dauh daaih, yie meih juqc jienv daaih naaic maiv hiuv. Daaih mbuo nzaaux naaiv ga'naaiv faaux jiu daaih. Mv baac hnoi a'jang maaih dorh daaih naaiv, mv baac ga'naaiv daaih hnoi dorh daaih yie mingh nzaaux. taux naaiv. Mbuo jiex. Naaiv deix naaiv se zorqv a'hnoi yie dorh daaih naaic. Zien naaiv, nzengc aqv. Yie mbuo nor oc, yie mbuo dorh mingh diqv loh. Naaiv ziqv nqoi jangx mbuo mv doh. Hnangv nor, Hiuv duqv yuoqv jangx wuov douz maengh liuz wuov. Hnangv nor. Laengz zingh camv mbuo muoz-doic oc. Yie mbuo video se taux naaiv yie dingh aqv. Yie mbuo tingv naaiv mbiauz daaih yie mbuo nyanc cuotv liuz, yie mbuo dingh aqv. Yie muoz-doic maaih yie mbuo video lorqc, maaih da'nyeic kang aqv. Da'nyeic kang yie mbuo aengx zoux naaiv, yie mbuo aengx zorqv kang aengx zorqv naaiv mbiauz daaih, zorqv ganh nyungc mbiauz. Mbuo nyungc ga'naaiv nyei, mbuo zuqc zaeqv wuom faix dien ninh zorqv ninh nyei fa'faix wuov, zorqv fa'faix deix naaiv mbuo ziqv daaih wuov haaix ndongh daaih, mbuo nyei ga'naaiv njang, nyei ba'jiu nor mbuo laam daaih, mbuo nyanc gaax haaix nor waac ninh se hnangv naaiv, hnangv nor za'haic kuv hec yaauc hec aqv. Bun norm laengz zingh camv oc. Bye bye.